3 pwynt oedd yr targed heddiw, Nathan, yn Caersos, a da ni wedi cael nhw. 2-0. Oeddech chi'n hapus efo perfformiad y tîm? Oedd, dwi'n meddwl nathon ni fflio allan y traps o'r staff achos dwi'n meddwl gathon nhw shot ar gol o'r staff a i fod yn onest, dwi'n meddwl gathon nhw pel yn bocs ni, really. Felly, nathon ni gychwyn reit positif, todd y cae ddim yn gret, ond dan di chwarae'r Ceia allai dim mor waith, ond dan di chwarae'r Ceia o beth debyg i hwn tymor yma, ond da ni'n dod i arfer efo Ceia, wedi'n bod o'n 3G, bod o'n cae fatha rofal neu cae fatha hwn, da ni'n dod i arfer efo'r Ceia, wedi'n bod o'n drwm neu cae da, felly fatha dwi'n dweud bob wsos gannon ni'r chwaraewyr yn y final third na, sy'n gallu damage ryw tîm ar dim ots pa surface, ond heddiw yma oedd rhaid ni fod ar gad, cos oedden ni'n gwybod oedden ni'n mynd i gael lot o'r bel, ac nath ni'n yn y peth yn ofal yn erbyn, oedden ni 4-0 i fyny, wedyn nath ni'n dechrau mynd i gysgu. Ella dim mynd i gysgu, ond oedden ni'n mynd i basics yn dda, ac heddiw yma, da ni wedi mynd 2 gol i fyny, ac oedd o'n edrych oedd yn mynd i'n yr un peth byr nath ddigwydd yn yr ofal, ond chwarae teg i'r Roce Gate, da ni wedi switch on, ac gair pwysica heddiw oedd game management, oedden ni'n just gweld y game allan, a jyst ni'n siŵr oedden ni'n gael y 3 points oedd ydych chi. Reit, rhaid fi siarad am y corners, gys di dipyn o corners i fewn hyddo, do. Athyn ni'n agos i sgorio dipyn, ond o'na un ath i fewn dar yn bach. Da chi wedi gweithio ar hynna ta just one of those moments ydi? Wel, da ni wedi gweithio ar y short corner yna, do, ond nath o Darren, nath o troi rownd at fi, pw'n sgorio yma do. Cos o fo, di hitio'r pel o'r ochr yma i'r box, di mynd i Kevin. A dyna byd fo troi rownd, oedd y pel jyst yn y net. So dyn si, Darren, pwy'n sgorio yn chi? O, ideal mynd o. A dyn jyst jocio ffwrdd, felly, na, ma'n rhywbeth da ni wedi fod yn gweithio ar. Da ni yn gweithio ar short corners, ond dim un fel a cross oedd i fod, mewn Darren. Ond peth ydy, ti'n neud y pel yn a draws y 6-yard box na, mae keepers yn reit hesitant, cos maen nhw'n disgwyl i rhywun gael touch, ond digwydd bod. Ond o neb yna, mae'r pel jyst yn di gornel y net, which oedden ni obviously yn falch, cos mae'n bwysig yn ei sgorio set place, cos gannon ni'r quality yna. Oedd, nath goli nhw'n mynd off ar ôl yr ail gol na, a di brifo chi. Ond gath Ryan Davies, dwi'n meddwl, ath i fewn i gol, gath o'n cem dda, do? Do, gath o, oedden ni'n heina lle, mynd i ddim mynd i fynd un ffordd neu llall, so mae'n mynd i gael ei absolutely hamro 8 gol trwy fo, neu mae'n mynd i cadw clean sheet. A chwarae teg iddo fe nath o cadw clean sheet, oedden nhw twyn o lawr yn barod, ond nath o'n gadael gol i fewn, ond dwi'n meddwl nathon ni creu ddigon o cyfleon, ond dwi'n meddwl reit lwcus, cos oedden ni di teo post rhyw 2-3 waith hefyd, ond ar y diwrnod arall sy'n fynd i fewn, ond nath o dda chwarae teg iddo. Da ni'n dall fod Treffynon wedi cael gem cyfartal heddiw fe Penyn Coch. So, os da ni'n iawn, yn mae John Watkins wedi dweud ydi bod ni fyny ywan. Sut ti'n meddwl hynna? Yndi, gret, ond off mae Fish fewn yna, di, good news lads, we're officially promoted. Ond oedd Rocio fatha, dim dyna, da ni eisiau just cyrra'r league, da ni'n eisiau mynd fyny'n ail na, felly dim dros eto mewn ffordd da ni'n gweld i, da ni dal sy'n mynd i junction dim eich aran. Cyrra honna, cos da ni yn llawn confident, cyrra honna wedyn, da ni'n gwybod wedyn da ni'n officially wedi cyrra'r league. Oce, wel, reis, os ydy John yn iawn, wrth gwrs, da ni eisiau cyrra'r gyngor, mynd am mynd i'r dweud. Ond os ydy John yn iawn, ti wedi bod efo ni ys faint o flynyddoedd o'n? 4-5 mlynedd. A ti wedi bod efo ni ys dipyn, ti'n gwybod beth mae'n feddwl i chdi? Dwi wedi gofyn i chdi o blaen, ond mae wedi digwydd ond, da ni'n meddwl. Mae rai fo hynna'n teimlo da? Yndi mae yn teimlo da, achos pan nes i prosiadau Everson, nes i ddod yn ôl i dre i just cadw match fitness fi fyny, cyn i fi fynd lawr i Torquay. Yr league oedd dre mewn, oedden nhw'n fod yna, ond obviously dwi wedi digwydd off y cael, oedden nhw wedi gorfod dropio lawr y leagues, felly nes i'n joio chwarae i dre adeg yna, ac gael y promotion i'r Division 1 o fo, dwi'n meddwl. Ar Welsh Lions i Cymru Lions? Ia. So, oedd hynna'n big step i dre, ond i ddeu fan o hir, dwi wedi bod yma wan, dwi wedi aros efo dre, achos o dre ydw i a dyrnu peth o'r meddwl fi os fi wir dwi eisiau gael dre fewn i'r Welsh Prem, achos dyna lle mae, dim just y tîm, ond dyna lle mae'r clwb ac y dre, y gymuned, dyna lle mae Gaernarfon i fod. Mae pawb yn gwybod faint o gefnogwyr da ni'n gael adra, ac oedd i gartre heddiw, oedd i llawn, oedd i gol na second half, which mae'n gret i weld, achos mae pawb wedi bod o'r bus bore yma 2 awr yma, a wedyn mae pawb yn dedicate o weekend ni ddod i watcha Gaernarfon. Felly, obviously, da ni'n rhywbeth yn iawn ar y cae, ond
So gan ni gwaith calad o'n blaenau ni on, achos y peth pwysicaf blwyddyn nesaf. Mae'n gwaith calad mynd fewn i'r Welsh Prem, ond mae'n mwy anodd wedyn ni aros yna, felly fath eisiau gan ni gwaith calad o'n blaenau ni, ond efo'r cefnogwyr gan ni, dwi'n meddwl fyddwn ni ddigon da blwyddyn nesaf. A jyst gair bach am Noswechar, Junction Noswechar, sy'n ffantastig gallu curo y gyngrair a dal y gwpan y fyny Noswechar, ys e? Fysa fo, achos midweek mae fydd yr ogiau gyd yn gweithio tan o gwmpas 5 o gloch, felly fydd yn quick dash i cyrraedd yna. Ond mae wedi dweud fel arfer, da ni cyrraedd awr a chwarter, awr hanner cyn kick-off yn mynd i deitha ni. As long as da ni cyrraedd yna awr cyn kick-off, pawb jyst newid, just relaxed, a wedyn quick, just warm-up sydyn, a wedyn syth allan o traps allan nath ni heddi, a dwi'n meddwl yn iawn. Ond oedden ni'n treino allan dydnod i fechar, a wedyn o'n i pasio cae rhyw 8:15 oddi. Ac oedd hi'n dechrau twlliad ag yna, felly dwi'n meddwl bod pawb efo ceir yn gorau swisio headlights rhan y diwedd, dwi'n meddwl. Gres, Nathan. So, da iawn hyddiw, a dyn congrats eto de, a wedyn o'n wrth yn sychar. Gret, diolch. Efo gwpan o gobeithio. Ie.